Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Mantan di halaman pertama, yaitu halaman 2, baris yang terakhir dari Miyub. Maka kata Syekh rahmatullah alaih, Bismillahirrahmanirrahim. Maka kata Syekh rahmatullahi alaihi, summa salamullahi ma'a salati ala nabiyyin ja'a bitauhid wa qad arad din anit tauhidi. Summa salamullahi ma'a salatihi ala nabiyyin ja'a bitauhidi wa qad arad dinu anit tauhidi. Yakni maka salam Allah serta rahmatnya atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halnya disuruh oleh Allah kepada segala makhluk dengan membawa ilmu tauhid, dan sungguhnya sunyi agama itu daripada ilmu tauhid. Sebagai aturan kemarang, yang pertama kali harus di dalam isi karangan memuji Allah, kemudian mengikut sertakan urut yang kedua salah dan salam kepada Rasulullah, kemudian mungkin urut berikutnya memberi nama karangan putra, alanya pula harus kira-kira menyebut isi kira-kira manfaat karangan untuk lalu kemudian adalah sebagai parangan pedoman isi karangannya toh dasar pegangan dalam istilah agama gekun mabadi hiplo. Artinya undang-undang urang pegat kemarang harus hiplo pu benar dasar sonan ronyan pajan pun pegat karangan puatra asal dalam karangan kepa manfaat isi karangan dan seterusnya. Lalu di antara urut yang kedua sesudah beliau memuja dan memuji Allah, urut yang kedua mengikut sertakan salam dan salah dari Nabi yang menyatakan beliau adalah sawa Nabi tersebut, yaitu adalah Rasulullah atau kemudian adalah Rasul sirah manusia yang niwa oleh Tuhan kepada manusia, diutus oleh Allah Ta'ala kepada manusia. Di antara utusan Allah yaitu nijuk Rasul sebagai utusan ke manusia. Tugas beliau yaitu membawa ilmu tauhid. Tugas pokok Nabi dikirim oleh Allah untuk membawa tauhid, karena adalah yang paling dikira yang wajib dan maklumi, yaitu adalah untuk mengenal Allah. Sebab adalah mengenal Allah itu jalan langkah awal untuk beda gedenya dengan kan urang miman. Sesudah terdapat perbedaan pertama antara manusia yang mukmin dengan kan, lalu barulah urut yang kedua, yaitu menyatakan kiban mukmin yang berhijrah ataupun mukmin yang jadi ke urang taat. Sehingga tauhid untuk membedakan antara mukmin dengan kan dan taat untuk membedakan antara orang maksiat dengan kan. Apabila dua barang tersebut hana, dan dua-duanya adalah merisiko, cuma risiko jih yang berbeda. Risiko hana ilmu yang menyangkut dengan tata cara kerja, maka orangnya gekun adalah, atau risiko yang hana betul lagi ciban cara kerja, gekun gedanya orang maksiat pakan hana semayang. Gekun gedanya orang maksiat pakan kan menang semayang. Tapi posisi dasar dia itu mukmin. Adapun tugas yang pertama Rasul nama agama adalah lagi yang kata tulis ni pegah di dingku, membawa ilmu adalah keesaan Allah. Pakainya merupakan pokok dasar dikarenakan adalah ilmu yang namanya Nabi kan ilmu purna hana Tuhan aku. Karena adalah untuk mengakui na Allah hana urang dan jodohnya ada beruk tapi yang hana mengakui na Tuhan aku. Bandu manusia dari permukaan Allah bandung diakui na Allah. Sehingga kafir sekalipun mereka itu mengakui na Allah dengan alasan, dengan pedoman
Allah berkata dalam Al-Quran, wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Andai kata Muhammad tatanya ba urang-urang yang kan mukmin, ubina urang atau dunia tatanya. Tatanya man khalaqas samawati wal ard. Yang pujud alam, yang pujud manusia, yang pujud sawa kita yang zat. Menyonyo tatanya ba bandung manusia la yaqulunna Allah. Ban bandung ji jawab Allah. Mesiraupi hana urang yang ada dunia nyan hanjakui na Allah. Kalau demikian datang Nabi kan untuk baik kepada tingkat puna urangnya jakui na Tuhan. Tetapi datang Rasul Nabi Allah Ta'ala iaitu untuk membawa ilmu tauhid. Lain bertepuan na Tuhan, lain berbeza Allah dengan alam. Kalau demikian kafir juga na Tuhan, cuma adalah Allah dengan alam mana beda. Orang yang kan mukmin juga diakui na Tuhan, cuma Tuhan yang diakui sebenarnya hanya sah pengakuan leganya Tuhan. Kalau demikian, leganya adalah bukan hanya sekadar geduntul agama untuk mengaku na Allah atau tidak, karena adalah halnya hanya perlele, karena ada yang kan orang mukmin diakui na Tuhan. Wujud yang dituntut bagiannya oleh Allah Ta'ala sesuai dengan bangkit Rasul itu adalah membawa ilmu keesaan Allah. Artinya yang dituntut bagiannya oleh Tuhan berbeda Allah dengan alam. Menyo Allah dengan alam hana beda alam, maka sama dengan ilmu dasar yang hikmah bangkit Nabi kerana menyonan menyohana ilmu dasar hana tuturitah ilmu yang beda Allah dengan alam, dan sungguhnya sunyi agama itu daripada ilmu tauhid. Menyamanan adalah sira orang yang hana ilmu tauhid, ba orang yang jelah hana agama nako. Hana agama, jelah hana agama nako. Menyamanan untuk sebut pertama supaya gedenya demang dalam rumah agama, merunau dilai ilmu adalah ahad. Sesudah ilmunya kajut baru merunau teman kiban cara buat aturan untuk beribadah kepada Allah. Tak kelantik di lapangan nako. Selama baginda Nabi tinggal di Makkah, mungkin santruh 15 tahun Nabi Makkah. Semua dalam masa dengan di Makkah itu yang nak jadi ilmu akidah. Cara mengesah Allah, cara. Sesudah itu baru baginda berangkat menuju adalah Madinah. Di Madinah baru persoalan kiban puasa, kiban zakat, kiban haji. Hanya dalam masa 10 tahun lengkap padik-padik perkara. Tapi dalam masa 15 tahun satu saja perkara yang dah jadi, yaitu ilmu akidah. Terpaham yang bahawa murunau ilmunya berlebih lewatnya ketimbangan murunau ilmu fiqh. Bahkan murunau ilmunya trip tak bagi hotel baru gelah, sedangkan murunau ilmu fiqh ada hana trip tak hotel bisa jadi gelah. Kalaupun han gelah ganggap katanya urang hana urang dosa, urang maksiat, kalau tingkat pertama hana gelah dia pegah di dengku katanya kira adalah kan orang yang mengagama. Kamari ya tengah anak ni kok. Arsyadan, arti salamullah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah rajin daripada hidayah, yaitu rajin daripada hidayah Allah yang munasabah kepada martabat Rasul, yaitu makna salam. Salamullah wa salatuhu, teh salam, teh salah. Yang biasa rahmat dan sejahtera. Yang teh makna salamon, yang teh makna salatun. Makna salamon iaitu legenanya wira manaji bakri. Sungguh yakin hana pri-pri wadaya dalake Rasulullah itu adalah daripada hidayah Allah yang munasabat kepada martabat Rasul. Selalu Allah Ta'ala memberi petunjuk kepada beliau. Petunjuk yang dijuk oleh Allah Ta'ala kepada Rasul adalah bersabih Nabi, tetapi sesuai yang Nabi-nya sesuai dengan martabat dan kedudukan ke Rasul. Kalau demikian, gedanya juga merempok hidayah. Rasul juga merempok hidayah. Tetapi hidayah yang terlakir kepada Rasul bersesuai barang yang dijuk oleh Tuhan kepada sirah Rasul. Beda pula dengan hidayah yang terlekeh ke rawatu sesuai dengan gedenya sebagai manusia biasa. Dan kata setengah ulama iaitu rajin daripada sejahtera, dan kata setengah ulama iaitu
rajin. Oh, rajin lisan ke bodan ke? Huruf jin, huruf jim, huruf lain. Pada bawah titik ke? Lah ya. Hanya bawah titik hanya jim dah ke pocin ke? Payah ada keracun ke? Bodan ke? Putra kan putra bahasa ya. Hanya tak kerajin titik di mayub jim heboh nako. Yaitu yang pertama puno yaitu ra. Alanya heboh titik, alanya kan nun pisang boyong ah. Nun, hana mahila titik sit. Putra kan nama? Racun hana mampu mana? Lain banyak pun dah kena. Gimana tu? Ini tulisan ada depu potram tulisan itu. Gimana? Rincian. Hana nun dikira hana. Ia ada kerinci hanya kerana dikira nalih. Yang aku kira yang nak ada tempat salat pintu ayat itu raca rata salam teman aku. Menyebab pun hendak gelahnya masih banyak Johanna depo tulisannya nak. Namun lepas tu ukur tulisannya. Arti salam Allah Taala kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu yaitu ra. Hendak depo keun tu. Oh, cik yang biasa dengan kun bahasa Jawi potran ko. Sini ko kelan. Kiban bu cik potran kun. Ada pukun ke? Ya. Cuma setengah ulama mengatakan dia iaitu atratannya daripada memeliharakan Allah Ta'ala daripada dapat a'rad basyariah yang menjatuh mencela akan dia. Iaitu satu pemaknaan sebagian ulama menyatakan iaitu semacam adalah permohonan dan semacam permintaan dalam kepada Allah Ta'ala semoga Allah nepelihara Rasul daripada sifat-sifat manusia yang jid ke tercela sifatnya baik nejuk kepada Nabi bila sifatnya Nabi dalam pandangan mata orang dianggap kurang good. Penyonan makna salam dan doa Allah Ta'ala kepada Rasulullah semoga Rasulnya nepelihara oleh Allah daripada segala kelakuan yang hana good. Atau makna salam iaitu doa Allah Ta'ala semoga Allah Ta'ala memberi petunjuk kepada Rasul yang sesuai dengan kerasulan. Dan arti selawat itu atas Nabi sallallahu alaihi wasallam yaitu permohonan daripada memberi anugerah Allah dengan anugerah yang tiada yang sar disertakan dengan adalah ta'zim. Disertakan dengan ta'zim menyamanan makna salatun menyo daripada Allah Ta'ala kepada Nabi yaitu talake lenyo ba Allah meneberi kira-kira karunia Tuhan dengan karunia yang hana terbatas. Selalu Allah menurunkan karunia-Nya tetapi hana batas. Artinya makna salam selama rahmat kepada Allah talake Allah Taala meneberi petunjuk kepada Rasulullah menepelihara daripada segala sifat yang hana jerah bila sifatnya baik kenang ba Nabi.
Makna salam iaitu salatun dan berdoa kepada Allah ligitanya semoga Allah berselalu mencurahkan rahmat kepada dunia dengan curahan yang hana batah. Kerana juk rahmat yang hana batah disertakan dengan takdim. Artinya di samping nikmat rahmat nepelih hana piyuh-piyuh, tetapi semakin le rahmat semakin adalah nilai dunia lebih raya. Bisa jadi semakin rahmat le katanya semakin adalah ubud nilai agama, ubud nilai Allah kepada katanya. Kesimpulan, rahmat Allah mutamah ba'thirah orang, nilai Allah berlebih raya kepada pandangan orang. Tapi rahmat Allah mutamah kepada katanya, kemudian adalah nilai pandangan Allah mutamah ubid, pakin raya, pakin nidaan, pakin mudah, pakin ubud jauh dengan Allah. Pakin memang le ilmu, pakai hana dekat dengan Allah. Nyo sama dengan rahmat netamah tapi ta'zim hana dikusertakan. Adapun salah daripada Allah itu rahmat namanya. Dan daripada malaikat itu istighfar namanya. Dan daripada manusia itu itu adalah dan daripada manusia itu adalah rajanya itu dengan namanya dan daripada hayawan dan jamat dan barang sebagainya itu ibtihal dan tadarru' namanya, yakni iqrar. Kalau demikian bahasa salah bisa jadi rahmat sejahtera tukar daripada Allah ke Rasul, sejahtera tukar daripada manusia ke Rasul, sejahtera tinggal datang daripada malaikat ke Rasul, sejahtera yang berdoa oleh binatang ke Rasul, sejahtera yang terus buat benda mati ke Rasul. Demikian pula barang-barang lain pun mana haji beda makna. Menyo kata-kata bermerempuk sejahtera buat Allah kepada Nabi, maknanya iaitu berahmat nijo. Dan menyo memang teka makna salatun daripada malaikat, selalu malaikat itu beristighfar kepada Rasul. Menyomakna yang dekat rahmat katanya ke rahmat dan sejahtera kepada Rasulullah, iaitu putra, iaitu makna haji adalah katanya doa kepada Rasul. Menyomakna rahmat dan sejahtera tamu doa ke Rasul. Dan menyosalah selamat kalimat kata-kata salatun lahir bak hayawan, lahir bak benda yang jamat, benda yang padat dan lahir bak barang sebagainya pun mana ibtihal makna haji dan tadarru' namanya. Pun mana ibtihal iaitu merendahkan diri, iqrar. Umpama bak kaya ji selawat ke Rasulullah, dia akui yang bawa nyo Nabi. Lalu kemudian bak batai ji selawat ke Rasulullah, makna ji adalah diakui nyo Rasul. Syahdan siugiannya membanyakkan membaca selawat atas Nabi di dalam malam Jumat, siangnya istimewa ketika waktu ijabah, waktu hajat kepada Allah, karena hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama termaklumi sifat salah dan salam itu dua sifat sebagai adalah doa katanya kepada Rasulullah. Karena punau menyojih bak katanya adalah doa. Menyamanan sebanyak ji layak dan pantas legedanya tak perlu baca Allahumma salli ala Muhammad. Di mana tak perlu derawa kalimatnya kalimat terpuji, tetapi harus tak perlu legedanya di malam-malam yang lebih, di antaranya malam Jumat, di antaranya hari Jumat, lebih-lebih ura Jumat dan malam Jumat tak pilih bak wate yang musyabah. Wate musyabah nanti ura Jumat na dua versi menyatakan. Sama macam versi yang menyatakan lam ura Jumaat na wate mustajabah pajan na urang keun ba'da salatil asar. Na urang keun yang kedua iaitu bak wate kena ilup atau ura Jumaat. Na paham yang menyatakan antara dua khatib dua khutbah. Antara khutbah pertama kedua yang di tengah-tengah yang keun na urang keun hinan wate mustajabah. Kalau demikian supaya nyak tercapai bandum bal hepat paham yang menyatakan na pegah tinau, na pegah liasa,
na pegah telu mataurau bal liapat lenyo tapayu selawat ke Rasulullah. Dan kemudian juga memperbanyakkan selawat kepada Rasulullah dalam waktu hajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya sebelum Allahumma inna nas'aluka ridhaka, sebelum doa Allahumma nyo tena berdoa lagi tanya kepada Allah taala. Sebelum kita berdoa lebih god kita baca selawat eleh. Yang kejit pengidan Nabi ni perah doa yang diawali dengan selawat dan doa yang ditutupi dengan selawat, doa tersebut iaitu Allah hananatullah. Jangan alhamdulillahirabbil alamin, baik laju Allahumma inna nas'aluka ridhaka. Pakri Allahumma salli ala. Ada terus wajung doa kira-kira pakri. Baik kira-kira walhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Syahadan syuriannya baca selawat laganya bentuk dan makruh membaca selawat di dalam tempat yang najis pada ketika dan ketika bersin dan ketika makruh. Dan makruh pula barang yang dikerjakan oleh orang dengan membaca selawat itu waktu harus, yaitu waktu harus dan yaitu sangat bid'ah dan adalah sesat jikalau berubah makhraj hurufnya istimewa dengan adalah la bun. Yang engkau punya kiriman ke? Karena nyo kata berit lagi menumpuk lagi tanya orang ku. Ni tulis di dengku makruh baca selawat di dalam tempat yang najis, yang biasa. Hinan tempat najis, yang makruh baca selawat. Maksud bak tempat bro, dalam tempat kota, dalam tempat ua kameng, mana-mana lain aku. Yang hukum ji makruh. Dan makruh baca selawat ketika bersin aku. Ante bersin kan Allahumma salli ala sallallahu alaihi Muhammad. Ante bersin alhamdulillah nako. Pak kricit ante menumpak bersin be Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pak kricit ante katanya menumpak bersin dia baca alhamdulillahirabbil alamin. Dan makruh pula barang yang dikerjakan oleh orang dengan membaca selawat waktu harus dan iaitu sangat bid'ah dan sangat sesat. Kokalan. Dan demikian pula makruh pula dalam kita baca selawat bak wate yang baca le urang bak wate yang dia baca wate dalam sembahyang wate yang watenya dia baca selawat kan pada tempat makruh dan kan pada tempat haji bak tempat-tempat yang gidin ji, tetapi bak tempat gidin baca selawat cara ji pakri, cara ji na yang hanagot pakan kerja na yang hanagot dan iaitu sangat bid'ah dan sesat. Kiban bentuk selawat hanagot dari ke ujung ji adalah buatnya ditambah agama dan dianggap itu buatnya hanagot sesat jikalau berubah makhraj hurufnya. Nampak ke? Makhraj huruf sallallahu ala Muhammad gadah huruf niku. Gadah makhraj niku. Sama dengan selawat ke Rasulullah hanjir ubah niku. Kiban warid itu lagi niku. Panjang bak yang panjang, pane bak yang pane, makhraj bak yang makhraj, hanjir tamah hanjir kurun. Monyo tapegot kal lagi yang warid rawaji sama dengan tulis di kulis nau bid'ah sesat. Monyo kemudian kalimat terus bertingkat mengubah makhraj huruf ji lebih-lebih lembak baca selawatnya dengan la bon dan terdawa-dawa. Apa la bon ko? Setengah kebiasaan ko. Selawat pina kebiasaan pina ko. Nyanyi gimana kan? Mulut katanya gimana kan? Ikap dia lebihnya mana? Dia ikap punya kepau kau nak pergi mana kan? Mesti lawat terdengar kebiasaan dia mulut berkering ko. Ini kepau kau nak. Main ke cuma gerau ini kan? Gimana? Buat teman tu berkering ni kau. Aku pergi mentang kan aku yang kau likut salah lu ngaleu ke apa itu. Lebih-lebih lah kira-kira hukum ji dengan labi kemenaan dan tertawa-tawa. Dan ada kalanya menjadi kufur atas yang demikian itu jikalau berubah maknanya serta dikasatkannya karena haram ta'zim. Kadang-kadang chicken tingkat salah biasa. Itulah yang dikira.
hana panjang bak panjang nangku. Roh panjang bak hana panjang. Coba nangku baca tentang kalimat selawat daripada sallallahu Allahumma salli ala sampai kalimat nangku. Kalimat Muhammad tentang coba baca ni. Tepat dah hana panjang Muhammad nangku. Sapatan kau kan? Mim ha mim dai. Ada terus bagainya dapat dimang lagu ke mana ke nangku? Muhammadin. Nyo salah? Salah. Hingga lagu hinan ada panjang bak mim. Muhammad. Salah betul nangku. Nanti sebab baik mana nak? Banyak perlu panjang bah, baik bah ada panjang bah tersedit. Muhammad ini betul nak? Keputri tak bah nak? Mana cik tengah perasaan bah terlalu nak? Draw kalimat dia kebiasaan. Puat lalu tak pegai perasaan lain dan dia perasaannya nak? Draw terlalu menghitung perasaan. Alanya tatamah biasa lain, draw kalimat salah. Tatamah salah lain tak betul. Mulingi rebah-rebah uyuna gede niku. Kan dua salah tu. Mah nak puat tak gerok-gerok pergi bak salah buat hana pun ko. Tapi lagi tak item niku. Nyo dah tulis bak tempat yang mubah. Punya tak ke dalam tempat gerepoh dalam tempat WC, dia kai pot le hukum dasar ada arus dah salah. Bak tempat yang jeut bila hana betul hukum ji salah. Menyoba tempat yang hana jeut ada arus tak salah. Menyonan belajarlah dan biasakanlah membaca selawat. Menyonan hukum dalam kitab Bakri gayung selawat ke Rasulullah adalah dengan penuh adab. Mungkin menyona biasa ada kalau tulisan-tulisan itu. Adapun biasa dengar-dengar salah satu daripada yang perlu dan supaya yang lebih jera memperbanyakkan selawat kepada Rasulullah. Karena pegah di Nabi di mana tempat yang baca selawat dengan cukup adab dan sopan, roh long terus kenan nangku. Roh Rasulullah nepu hadir li Allah Taala terus kenan. Atau kon menan tak baca binih draw Nabi deh nangku. Sambil di dalam Masjid Madinah, dalam kunjungan di Madinah, di Masjid Madinah, dekati dan pernah datangi Masjid Madinah, tamang bak kuburan Rasulullah di dalam dekat, membaca salam nangku. Gedulih dalam kitab nangku, birayat tulisan. Ante terus pada tempat kubur Rasulullah, gayu dang ilaya, gayu ingat, wa yastahdiru. Tak ingat yang jaknyo sawa yang dalam kubur sawa nangku. Kamu temu jih paling raya nyo paling ubud. Drone jih paling sempurna katanya paling kurang. Kamu temu ubud tak katanya beruk tak katanya, maka bawahnya gedulih wa yabtadi'u bisalam. Baru tamlai beri assalamualaikum ya Rasulullah. Artinya selawat kepada Rasulullah. Tetapi kiban tapi selawat ke Rasulullah dalam selawat bisautil lainin wala yarfa'u sautah dengan suara lembah lembut roh makhraj, roh suara adab. Wala yarfa'u sautah baik meri kira-kira ji mengelagi urang hei ngan kengan ko mufom hei ngan kengan ko katanya dia biar kata rayong telai dia biar ngan nak meri meku ocut mesti hina awal dia biar ungah ke dia beladih ni ko dan itu akan terus buat tempat kena berangkat urang ngan gelar terus kan takut ocut ngan ko baik menan ko menyolakannya nyo ke mana hukum ko. Apa kericin? Lagi dah berapa no kan? Berkon tentang ada buku nak kak lagi maaf Allah ni. Yo kan akan kalau yang kapu yang ku lu ke halai ni ku. Man kaji ada kita nyawa banyak anak surat baca bab telawih mulai lah nak kori ni. Ya ni lah ya. Ya kata buat kita nyo kamu lain baca macam kita lain ke lah. Dan makruh pula menjadi dan makruh pula yang ifratkan salat dan daripada salam. Dan makruh lam tak mengkleh. Apa mengkleh? Salam dengan salah. Allahumma salli ala hana Allahumma salli wa sallim. Pikat aku. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad hana wa sallim aku. Menyojak kitab aku. Bakri baik pemengkleh. Karena lain salat salamon, lain salatun benar aku. Berdua kalimat beda.
faedah ji memang beda. Jadi macam Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad. Baik Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Nyo tetapi satu sisi bacaan yang ke depan makhraj ka betul tapi hana tapi ka salatun dengan salamun. Dalam pandangan kitabnya apa iaitu mengifratkan salatun daripada salamun. Dan sunan membaca salatun atas sekalian nabi yang tiada khilaf ulama dalam nabinya, dan juga pula sunat dan selawat kepada Rasulullah, kepada bantu nabi sunat dan selawat nabi yang tu nabi nya hana khilaf ulama tentang hanya kenabian terkecuali nak khilaf ulama. Nah sebagai ulama menyatakan nyengkan nabi nyo bak-bak yang kamu tepak alih macam aku iaitu dah ubina rasul balher tu leblah nyo ka hana wali ubina nabi 120 ribu kadang-kadang hana ada wali nyo kurung nyo mantu dah baca selawat aku. Kemudian apabila kata baca sekalian nabi nya hana khilaf ulama dalam kenabiannya, dan sunat pula membaca selawat atas segala rasul, baik kepada nabiun baik kepada rasulun. Sama dengan dia baca Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad, sama dengan bandu apa kena, karena ke rasul juga kena dan ke nabi juga kena, karena setiap orang yang nangkal li Allah ke rasul pangkat kenabian pasti naik dalam tu. Tapi setiap orang yang kena angkat di Allah adalah ke Nabi, boleh jadi sifat ke Rasul lain kalau nijuk. Itu beda ni. Dan makruh membaca selawat dan salim lain daripada Nabi dan Rasul, melainkan jika tabi salah suatu daripada keduanya. Kan ke Nabi, kan ke Rasul, makruh Allahumma salli wa sallim nakau. Allahumma salli ala sayyidina, Allahumma salli ala Abu Bakar, makruh. Allahumma salli ala Umar, makruh. Terkecuali baca haji kan dengan ifrad, kan dengan tunggal, malah baca haji adalah dengan tabain, yaitu dengan tapi ikut dengan kan pun kan lagian, tetapi adalah dengan tapatetut, makna kan tabi salah suatu daripada keduanya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Kena ulai ni ko. Wa ala alihi wa sahbihi. Anda dalam selawat kepada Rasulullah ka kenang ke al Nabi, ka kenang ke sahabat Nabi. Bagaimana? Allahumma salli ala Fatimah Abu Bakri, hanjut. Allahumma salli ala Abu Bakar, hanjut. Makrikit Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi. Nyo pikir madu we ana pun ko. Syahadan sunat membaca taradi atas sekalian sahabat dan ulama radhiyallahu anhum, halnya khilaf atas setengah ulama. Sudah, selesailah bacaan selawat. Tinggal itu sabatu, iaitu kalimat yang kedua, kan bacaan salatun dan salamun, tetapi adalah bacaan adalah ridwan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada yang cerita oleh orang cerah menawa peristiwanya Nabi Allah Ta'ala dipuji oleh Tuhan atas Sayyidina Ali radhiyallahu anhum. Ada yang mencekat nama Rasul, asal dia mencekat oleh orang mencekat mentang dia yang dengar sunat tersebut Allahumma salli ala Muhammad atau sallallahu ala Muhammad, terserahlah ni. Karena selawat kan hanya sama macam ni. Jangan dalam penyampaian dan pembicaraan sira orang dengan cerita peristiwa Rasul, asal mencekat na Rasul ditanya yang tukang dengar sallallahu ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alnya diriwayat dah mencekat nan para sahabat radhiyallahu anhum. Peristiwa yang terjadi kepada Sayyidina Abu Bakar mana-mana asal kam cekat nan Sayyidina Abu Bakar, mencekat nan sahabat, mencekat nan urun yang lain radhiyallahu anhum. Menyamanan sebagai kesimpulan, apabila menterima dalam kitab menulis kalimat radhiya nyawa menunjukkan orang nyawa adalah orang para sahabat, menunjukkan orang nyawa adalah orang ahal. Kemudian syahadat arti Nabi itu manusia yang laki-laki lagi merdeka, yang diberi wahyu oleh Allah Ta'ala Subhanahu Wa Ta'ala, halnya disuruh menyampaikan kepada makhluk atau tiada. Kemudian perbedaan antara Nabiun dengan Rasul. Kitanya maklum Nabi na, Rasul na. Yang tah Nabi, yang tah Rasul.
Yang pertama, yang dikatakan yang makna jih Nabi itu insanon manusia. Artinya ni angkat li Allah Taala menyo kathira Nabi hanjit nangkat kon jenis manusia. Sah. Dan yang kedua, hanjit nangkat kathira Nabi yang kon jenis Nabi jih urang agam. Penyonan nan angkat ke Nabi dan ke Rasul yang kon manusia hana. Na mikat nan angkat ke Nabi dan ke Rasul urina nyan pihana nangku. Setiap orang yang kan angkat li Allah ke Nabiun atau bahkan angkat ke Rasulun, dia harus nicok dalam kalangan manusia, lam orang yang berkira-kira agam, tingkat yang kelihatan merdeka, baik daripada keturunan budak yang diberi wahyu oleh Allah Ta'ala Subhanahu Wa Ta'ala, dan orang yang dibekali dengan wahyu dan kemudian disuruh menyampaikan kepada makhluk atau tiada. Menyoni putruh kepada makhluk gebunan Rasulun, menyohana putruh kepada makhluk gebunan Nabiun. Singkat kata, satu kalimat yang berpegat tarikh yang tah Rasul, insanun uhiya ilaihi wa umira bitablighi ma umira bitablighi. Nyo ke lambut tarikh, ke lambasa nyo makna. Yang tahnya ke Rasul, insanun. Yang pun yang lahir dari jenis unsur manusia, kan dari unsur malaikat, kan dari unsur hayawan, kan dari unsur tumbuh-tumbuhan. Harus dari insanun. Alian uhiya keurunyan adalah dikirim SK oleh Allah Ta'ala ni wahyu niku. Dikirim wahyu oleh Allah Ta'ala. Nyonan angkat ke Nabi ke nur lain angkat, tetapi drona Allah angkat dia kepada Rasul. Ada lain dikirim wahyu oleh Allah Ta'ala kepada Rasulnya wa umira bitablighi, dan niyo putruh menyohana yu putruh kumat nyo Nabiun, menyo yu putruh kumat nyo Rasulun. Yang terkabedaan tu nyonan urang dua macam. Nah yang semacam na betul hukum di Tuhan kederawa kita kai. Nyo makam Nabi. Nah semacam tu na betul hukum kederawa tu dan ke piyu betul kur lain. Nyo makam Rasul. Yang biasa ye ke risiko dep kan bak terima wahyu niku. Terima wahyu hana risiko niku. Yang berisiko bak petrus wahyu niku. Apa bak petrus wahyu niku? Nabi dia nak terima aturan Rasulullah ba Allah Taala, bak ne putruh kepada kalangan manusia lain nyo kena karu niku. Baik dia begah nyan bak kamu, baik dia atuk sehingga bandung urang benci kepada bandung Rasul kan karena urangnya nangkat di Tuhan. Tetapi karena urangnya urang putruh aturan kumat. Dan perisan nah yang berisiko Nabi mesti rawana niku. Upuh na risiko niku. Sawadot sopoh sawsiana niku. Pakan dia hana bergaul dengan orang hana ya putruh hana ya tham yang baik hana ke pegah nyo ne bubut pakri ke pasal saya bergadi ni. Tapi di Rasul ne getro pakri nyo ka pegah nyo jiet nyo han ja pegah nyo na orang yang bubut salah ja pegah yang baik. Punya orang yang hana bubut betul ja ayu nyan kerja. Dipeh orang nyo ka bak nyo niku. Bak ayu ngan bak tham. Nyo Nabi macam, Rasul macam. Lalu kemudian orang dah kedamun dari wafat Rasul ni kebah li Allah Taala adalah orang kekut warasah. Warasah orang cok saka agama bak Rasulullah. Dua macam juga. Sama macam hanya nijo ilmu li Allah Taala kerawa go. Bahasa kenanya kau orang lapangan apa niku? Kau orang lapangan niku. Orang meja wiri-wiri kerawa rumah niku. Sama cantik orang lapangan niku. Soalnya ada tiga orang lapangan orang wiri rumah niku. Tak melegatin kujih biar dia fikir-fikir buat katanya mentang nak kabut ni gaduh kat fikir buat dia aku nyan makam Nabi ku ni nyawa makam Rasul ni ku semantah Rasul tak kalah ke baik lapangan ni ku yang ting jalan nyai kurang nyai lapangan ku menyuruh hanai lapangan tibik matoron wiri kawan tak lain lu matoron piu het kan lain malam lawan aku pun nak kau ngop ni anak kau tu boleh lemah dah ni tak melegatin ku yang bagi tantang katanya tu. Jadi kesimpulan dan kalan yang tah pusaka Nabi ini jauh di Tuhan, yang tah pusaka Rasul niku. Punya pusaka Rasul urang lapangan. Pusaka Nabi urang meja dekat niku. Kederawa takai. Kemudian inilah makna ji punya Rasul dan makna Nabi. Dan kata Syekh rahimahullah taala alaihi, adapun menyuruh Allah Subhanahu wa taala akan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ketika sampai umurnya 40 tahun.
sallallahu wasallam serta membawa ilmu tauhid adalah ketika balik sesat manusia, ketika balik sesat manusia dalam menyekutukan sifat uluhiyah kepada lainnya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sebagian ulama menyatakan yang bahwa Allah niwa kepada para rasul, terutama kepada Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pajan Rasulullah kena perintah daripada Allah taala untuk juk aturan, pajan pun nijuk wahyu dan pajan pun ni perah ke umat ketika sampai umurnya 40 tahun. Awal hana tepi bebas. Intinya awal yang macam Rasulullah kalau nak angkat bandung urang dianggap yang bahwa Muhammad amin dipuji madun aku. Hana yang kun sapu api macam kejujuran tagai. Hana lam netha matragap kalau sapu api. Bantalin diterima wahyu oleh Allah Taala oleh Rasulullah ba Allah Taala umur 40 ba watanya kamli ni putru. Bangkan putruh kamli kah naga telepon. Hanaga ngasawa ngurang yang melawan dengan hukum. Antara nerima yang umur 40 serta membawa bak watanya nemeti ilmu keagamaan telepon yang awal yang semah patung semah aju. Yang semah gunung semah laju, yang semah apui semah laju. Rasulullah tetap lagi rawan. Mesti rawan nak tahu keenggot. Kembruk ke Nabi. Bahawa niat Nabi balik ke semah patung kadawa pun ngurung tukang rere semah patung. Bawatan dia pegah baik menan buat kadawa lain ngorang berbuatnya ni kon. Yang mana inilah kira-kira tingkat adalah ketauhidan Nabi dan tingkat kira-kira pajan pun ketika bawatannya. Kemudian ketika balik pajan guyupuna ilmu tauhid li Allah Taala bak Nabi kepada manusia, ketika katuh pada tingkat manusia itu adalah katuh pada tingkat kabalik, iaitu bermakna sesat manusia dalam menyekutukan sifat uluhiyah. Manusia yang dalam lahir rasul dalam posisi hana betul, dipatah hana betul menyekutukan sifat Tuhan. Ke hana Tuhan itu. Bak jipekikat, jipe sama sifat Allah dengan sifat manusia. Diakui putranya nama Allah, nama manusia. Allah bi bekas, patung pi bekas. Allah tempat hadu nasib untuk yang pernah gelamna, bak patung pi kira-kira enhan naranyan. Lalu barangnya ke yang ni pegat perubahan li Allah Taala ba Rasul dan kemudian antara ni pegah dengan badra Nabi dan juga Allah Taala ni pegah pula kepada orang lain supaya baik jenanya menyekutukan sifat manusia dengan sifat uluhiyah dan demikian pula hal-hal yang lain. Ini makna yang tah yang gekeun Rasul. Dan arti ilmu tauhid itu mengikrarkan yang disembah sebenarnya dengan ibadahnya serta idikatkan wahdaniyatnya, sifatnya, af'alnya, kata setengah ulama, dan yaitu ibarat daripada mengidikatkan keesaannya, keesaan zat Allah, sifatnya, af'alnya. Kemudian katanya dalam kitab katanya adalah ilmu akidah adapun ilmu tauhid. Yang dimaksud dengan ilmu akidah atau yang maksud dengan ilmu tauhid putra. Kemudian ilmu tauhid itu mengikrarkan yang disembah sebenarnya. Zat yang kita akui, zat yang kita lakukan ibadah tu dan zat yang kita tak usahakan, nyonya dalam bahasa Drawaji i'tiqadun jazimun. Tak akui hana lain kita tak akui hanya yang tak akui adalah Allah Taala. Bagaimana tak akui Allah Taala dengan sebenarnya? Kalimat dengan sebenarnya itu mengakuinya lagayana. Itulah makna ma'rifat. Bahkan manusia dia akuina Tuhan karena Allah itu na. Kiban takuina Allah haruh lagayana. Nyonan yang geduntut maknanya bakri. Bahkan giyu akui, giyu iman Allah na. Jawabannya karena Tuhan itu na. Kiban takui na Tuhan, kiban na yang na wa Tuhan. Na yang na ba Allah Taala itu sungguh beda dengan na yang na ba nanya. Ba manusia dua puana nako. Na hana. Menyawantang hana hantruh na, menyokatruh na hana le hana nako. Nyai temho no. Putra na barang kapo yeut. Menyogalam na urang hana gadai hana.
Munyo kira-kira ka gadah na tente hana le na urang. Munyo galam gadah carang hana gadruh bodoh. Munyo galam gadah tiga hana truh lapai. Sebalik ji munyo galam gadah lapai hana truh tiga. Munyo nan bagnanyo na dua pu. Pu dua pu lawan na hana. Carang bodoh. Tiga lapai. Udip meninggai. Buta de itu na dua pu. Baru tinggal sapu dalam dua pu nya apabila iminah lawan aku. Nyai tempo aku. Baru na tiga bimina lapai. Baru na raya bimina ubud. Baru na mututo bimina bisu. Baru na bimina hana. Ba Allah Taala sapu sakanya na aku. Watanya na Tuhan na hana hana. Menyosapu sekalian yang na buat Tuhan sama dengan Allah Ta'ala na. Kata yang tu pajan na Tuhan. Hana payah himina. Hana payah himina hana. Pajan tiga Tuhan. Hana payah himina lepe. Pajan tiro Tuhan. Hana payah himina biling-biling. Sebab apa buat Tuhan sabah sekalian na. Wujud sampai kalam yang na. Lain hana buat Tuhan. Watranya hana. Lawan wujud sampai lawan berkalim. Itulah 20 boh yang na buat Tuhan. 20 hana 20 boh na bagdanyo 26 boh tu hana le ha beda sakai itanyo na 20 karena hana le 20 di Allah Taala na 20 karena hana 20 pohon aku gedanyo na carang karena hana le bangai di Allah Taala na carang karena hana bangai itu pohon ko gedanyo tiga karena kagak ada lepe Allah Taala tiga karena hana lepe niku kabe niku upom kanya upom ka sah tau ini kajian itu yaitu kira-kira je dan arti nama agama itu. Ya. Gimana? Ya. Ya. Yang kita yang kena jib nama Nabi, nama malaikat, nyo mandum tauqifi. Alanya wasallam ni wasallam nyo nako. Kena sallallahu wasallam kan dalam nyo nako. Napa yang tulisan nako? Yang karena yang telah sama dengan nyo dan panjang banyak nak panjang secara ilmiah qiraah. Salah nako. Man ada panjang harus lagu nako. Jeut harus lagu tapi kan bak tauqifi ni. Menyoba nama Nabi, nama malaikat, ayat Quran, hana pu peruh lagu. Bila peruh lagu panjang salah. Nama biasa je nako. Saya baca kena boleh nako. Hanya boleh hantar nako. Sudah. Alhamdulillah minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اغفر احوالنا وحسن افعالنا وخلصنا من الم الفقر والذل واعصمنا من البلاء والوباء ومن شرور الاعداء والشياطين والنصر